Ciri-ciri batuk akibat batu amandel. Batuk yang terus-menerus akibat iritasi di tenggorokan, sering disertai bau mulut parah, rasa mengganjal atau nggak nyaman di belakang mulut, nyeri tenggorokan, sulit menelan, nyeri telinga, dan kadang terlihat gumpalan putih atau kuning di amandel. Kalau batuk si kecil disertai ciri-ciri tersebut, bisa jadi ada batu amandelnya. Segera minum madu gomandel 3 kali sehari untuk meredakan batuk akibat batu amandel. Gomandel bisa membantu meredakan batuk pada orang dewasa maupun si kecil loh. Yuk beli madu gomandel sekarang, order di sini.